Nah, ini adalah penggalian telur ayam hutan yang disebut burung maleo. Ini ada Ani, ya ucapkan hai. Sana ada Arul yang angaya. Ini adalah Mama Ima. Ya, ini adalah telur burung maleo. Mana pakai belis bawa itu? Burung maleo ini lihat. Lihat, penggalian burung ayam hutan. Dapat dipapatua lagi sana bate. Bayangkan, ini adalah tim inti penggali yang menggunakan celana SMA 2. Ya, sekarang kita di hutan. Coba Ima agak ke atas. Bayangkan deh telur besar ini. Coba tunggu.